Przetwórstwo poliuretanów daje niemal nieograniczone możliwości produkcyjne. Uniwersalność tego materiału pozwala na wykorzystanie go w wielu gałęziach przemysłu, między innymi branży motoryzacyjnej, budownictwie, przemyśle meblarskim, obuwniczym, a także górnictwie. Dzisiaj zobaczymy, jak powstają kleje poliuretanowe, wykorzystywane przy budowie nawierzchni sportowych i rekreacyjnych oraz bezpiecznych placów zabaw. W tym celu odwiedziliśmy firmę Polychem Systems z Poznania. Od niemal 40 lat nasza firma produkuje wyroby poliuretanowe. Szeroka paleta naszych produktów obejmuje pianki elastyczne i sztywne, elastomery, powłoki polimocznikowe, a także kleje jedno- i dwuskładnikowe. Istotną informacją jest to, że wszystkie nasze receptury i technologie powstają u nas, w naszym dziale badawczo-rozwojowym. Równie aktywnie bierzemy udział we wdrażaniu produktów u naszych klientów. W laboratorium zakładu opracowywane są receptury dopasowane do konkretnych projektów. Kleje mogą być więc zbarwione, posiadać odpowiednią reaktywność czy oczekiwaną lepkość. Szczegółowej kontroli poddawane są właściwości surowców stosowanych do produkcji. Badana jest także każda partia gotowego produktu. Nawierzchnie muszą się bowiem charakteryzować wysoką wytrzymałością oraz odpowiednią elastycznością. Ważne jest, aby powstające w zakładzie kleje były zgodne z aktualnymi wymaganiami prawnymi i normami budowlanymi, a także wymaganiami klienta. Wszystkie nasze produkty przeznaczone do nawierzchni poliuretanowych posiadają niezbędne atesty i certyfikaty. Nasze nawierzchnie sportowe i nawierzchnie bezpiecznych placów zabaw zostały przetestowane przez specjalistyczne laboratoria, zarówno pod kątem parametrów użytkowych, jak i bezpieczeństwa użytkowników oraz środowiska. Metody produkcji klejów różnią się w zależności od rodzaju nawierzchni. Zwykle jednak bazą jest mieszanina kilkunastu surowców, izocyanianów i polioli, które w odpowiednich proporcjach i za pośrednictwem rurociągów są dostarczane ze zbiorników magazynowych bezpośrednio do reaktora. Surowce w reaktorze, w zależności od tego, do jakiego typu nawierzchni ma być przeznaczony klej, wzbogaca się o dodatki, które mają za zadanie zapewnić wymagane parametry produktu. Kleje do nawierzchni sportowych są dodatkowo pigmentowane dla osiągnięcia oczekiwanego koloru – czerwonego, niebieskiego, pomarańczowego lub zielonego, jak w przypadku klejów do coraz bardziej popularnych nawierzchni ze sztucznej trawy. Istotna jest powtarzalność barwy z palety RAL, aby kolejne warstwy kleju nie różniły się od siebie odcieniami. Niezwykle ważne jest również utrzymanie właściwych parametrów procesu, takich jak temperatura, ciśnienie czy obroty. Jeżeli parametry mieszaniny są prawidłowe, klej rozlewany jest do opakowań i umieszczany na paletach. Te przekazywane są do magazynu wyrobów gotowych, a stamtąd dostarczane są na miejsce nowo powstałego boiska lub placu zabaw. Nawierzchnia boiska wykonywana jest na placu budowy przez wyspecjalizowaną firmę wykonawczą. Docelowa nawierzchnia wielofunkcyjnego boiska sportowego złożona jest z dwóch warstw – dolnej, podkładowej oraz górnej, użytkowej. Do wykonania bazowej warstwy boiska wykorzystuje się twardy granulat SBR lub żwir, wymieszany z elastycznym klejem poliuretanowym. Właściwa aplikacja następuje po wcześniejszym wytyczeniu i przygotowaniu terenu. Na górną warstwę składa się klej wymieszany z odpowiednio dobranym kolorystycznie granulatem EPDM. Linie są malowane po całkowitym związaniu komponentów nawierzchni. Kleje poliuretanowe wykorzystywane są także do produkcji nawierzchni bezpiecznych placów zabaw. System ma za zadanie minimalizować ryzyko urazów oraz amortyzować upadki podczas korzystania z urządzeń dostępnych na placach. W ciągu całego roku w Polychem Systems produkowanych jest kilkaset ton klejów poliuretanowych. Systemy znalazły zastosowanie na boiskach i placach zabaw w całej Polsce. Fabryki w Polsce. Zasubskrybuj kanał, a na pewno niczego nie przegapisz. A jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o prezentowanej w odcinku firmie, odwiedź portal fabrykiwpolsce.pl.